2 1 Ciao a tutti Ciao a tutti Tanti auguri per un venerdì santo Che mancano ancora Soltanto due giorni A Pasqua Che ci fai vedere oggi Ami? Le cose che ho fatto a scuola Allora Ami ci fa vedere Wow che bello Chi ha avuto questa meravigliosa idea? Eh la mia padre Le maestre Le maestre E che fiorilini sono questi Ami? Sono dei fiorilini Rosa Come si chiamano? Non vi ha detto se è una specie di Perché sai a cosa somigliano a me? Tipo al papavero Sai? Sembrano dei piccoli papaveri Con questo filo lungo Così Sono bellissimi E poi invece dietro Che c'è? Io me la si imparata ancora Allora Allora vediamo se Ami riesce a dirci la poesia giusta Noi la guardiamo E vediamo se lei dice giusta la poesia Un mondo di pace Ogni bambino della terra Vuole la pace e non la guerra E allora proprio Non riesco a capire Perché tanti popoli Debbiamo soffrire Per questa Pasqua Un augurio speciale Vorrei che la pace potesse regnare Vorrei che non esistesse mai Il dolore Ma che vuole forse l'amore Che bello Sì è proprio così È bellissima Questa è veramente molto bella Come poesia Ed è vero Sarebbe così bello Se nel mondo fosse soltanto L'amore L'affetto E le belle cose E mai la guerra E il dolore Che porta a tante cose brutte E poi che cos'altro avete combinato A scuola L'orellogio Ok per imparare l'ora immagino Vero? L'avete pure colorato Aspetta Non ti metto Ti metto le Le otto Che mamma scherza ogni tanto Ho venti pure Le venti Allora quando è di pomeriggio Quindi post meridiano E si chiama venti Quando è anti meridiano Che è la mattina Allora diciamo le otto Bene Allora Spero che anche voi avete fatto Dei bellissimi Lavoretti a scuola Per Pasqua E Speriamo Che sia un Venerdì Santo Meraviglioso Per tutti i bimbi A breve poi faremo anche Un bellissimo video Con dei giochini nuovi E anche con l'apertura Delle uova di Pasqua Intanto noi vi mandiamo Un bacino Grandi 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 a tutti E vi auguriamo Un venerdì Santo Bellissimo Ciao a tutti Ciao Ciao a tutti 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 Grazie a tutti.